bisi ketalni puilani salo bagjakha kombol kutung abo wngkha Khamting Panchayat ni bisingo khopjak sinai kami tei athok thanghai jaga thairogo bobagrani dagi mumbai Central ni Secretary YTF George Rupni Tidul Mumbai Bagjakha Bigra tei Berjak Himaya Srai Borokni Thaniwo Kombol Kutung Kabang Rime Phano bobagrani dagi mung tongo nei Borokni Sakthar Mumbai Kabang ma Masumia tongnai Kabang ma paime ang tongnaroni nokong norutugei Borokni bakhakwar bekhi yaphalai mani jeng nogui mankha Mereka ambil mana? Ini di sekitar. Ini Maharaj ni lagi zaman baik. Protek brok kerja borok nasem bengket pak. Ebong bersih gura borok nasem apa saya dah jadi lagi Mumbai seng kerja. Ini sekitar komisi sekitar di tengah. Tapi Khamting di sini vice chairman. Bibino okra sakra belum sentiai belum solidita baik. Bengkel bae parani bungkai aku petang wan nong ek nong jeng tibramo thani dol ngai jeng pengmutasa kri bong sembak jaya ang asik sayan jatuna hambai